pasa? ¿Y qué pasa, chicos? Estamos aquí en un nuevo video. Este video les voy a enseñar trucos con el Zippo. Este es un Zippo de mi papá. Miren ahí qué diseño más lindo. Mi papá está dormido. Si se escucha un sonido de fondo es la tele que estoy acá en el comedor, por eso no lo muy alto. Porque acá retumba bastante el sonido y aparte mi papá está en la habitación de acá al lado. Estoy al lado de la pared. Es más, ahora mismo estoy tocando la pared. Y mi hermano no me deja usarlo. Si lo agarro, por ejemplo, esto de mi papá, mi hermano me lo quita. Así que no puedo hacer demasiado ruido. Miren. Primero lo tengo así. Le doy la vuelta. Lo abrí. Ay, no me sale ahora. Cerré. Es muy fácil. Lo único que se necesita es fuerza hacia atrás, o en el caso de que lo tengamos así, hacia adelante. Lo que hago así es pasarlo muy rápido. La piedra esta gira y prende la llama. Es muy fácil de prender y así de vuelta ahí y lo prendí. De eso lo tengo acá. Este es otro, es un extra. Miren. ¡Pum! Lo único que se tiene que hacer es con la mano en ángulo golpear más o menos por acá. Se abre y con la mano, tirando la mano hacia abajo, ya está. Ya voy a parar porque el Zippo ya está caliente. Así que chao, nos vemos en el siguiente video.